Yang Minggu lorong hat fulang oto rutinan trihun ruwero nulu ia programa set dias ho hau frizer dalis no hau almir alfonso ya hanesan bai bai mai be antes na akarak husu tok tres patar rosir ni kondisaun ba lorong da ohin fier kata kita bosera oras ne kondisaun dia kela hanesan amro almir alfonso studio rtteli atrune Bele ba kumpanya informasaun hitu no ami mos no tres peter ora sira sero ke mos bele kumpanya te bos tanabe kontak tu mai ni opinion no ne mensazen ia programa se ti dia shwe disano hinian. Iya, tamane antes ita tu kontinua ke das ita folai informasaun hitu ne ba tres peter ora sira no ne bele prepara sira nini ya Hanoi informasaun saida maka sira karaka hili tamane mai ita kumpanya mutuk. Guvera prevê 1.500.000 resen hodi hari uma bak beat like sira. Kompanya tu sida resen taka atividades iha Timor Leste. Parlamento Nasional se sosa kareta fomba servicio operasional. Tarabando ambiental iha Ainaru hodi prevene sunurai no kasa animal fui. Uma Millennium Development Goals 50 Racing e Ainaru Abandonado. Missão Lepra Timor-Leste detecta paciente lepra atucida Racing cada tina. Veteranos triste ou impasse político, Railara. Iya, manusia ini dengan makin informasaun hitu nebe maka ami fosai beta buat sira. Tambah dengan manusia ami husu atau prepara ita buat sira noin prepara ita buat sira ini ya haremus ready telepon ini ya. Nune atau kontak tu mai karik. Labele iya. Financial room. Financial room masih. Iya. Masalah meru dia nona ita buat sira beli ya mai iya 751-423-682 bela foi de vos recomendar nos seus estava a informação hito nem te foi na companhia de liba informação hito nem mesmo interessante primeiro ia valo nele liu quando ba governo prevemos ou sana tu reabilita ser esse ocusira incluímos ba uma bit like se éramos informação quando ba uma desiste nem bem agora se nem abandonado ele é território Timor Leste nem mas reinga te vos recomendar não mas sano em dia mensagem em dia uma informação interessante será celoc ia 751-423-682 reinga leita vos ser nem comentário sugestão Mai programa setirias ba informasaun hitu iha edisaun o hinkala. Iya, hitu lima ide hatrua tolu nen walo. Halo, kalandiak. Nafatin hitu lima ide hatrua tolu nen walo hengre te bosa komentario ba informasaun hitu ne ban prepara ba disaun hinian ne depois la clara mete tekin kusiramo sei fosa informasaun hira kle i li sekron. Halo, kalian dia aku koneksi. Bit like ya numero primer like por favor beleh re ekran televisão umur uma halon do bot bot bit like apa ya masih ni pe ah itu sense ya ni pe very kuat hai kira la uja Kalau
Kemas itu dua belas kira, dalam panca. Kemas itu berpuluh sembilan ribu dalam panca. Ini hanya tang. Kalau kita kalau kosong sehelai sama, saya hampir lagi. Baik, kalau dalam panca kosong, para dalam panca ini mereka ada sesuatu. Ia adalah hal dari sini para pemuda. Kalau kami semua tahu kali, kalau kami terasa Iya. Γιατί ριζόλουν προβλέμα στράτα, μπαιμός, ανέσαν, ε. Ia kontaktu berlalu kan mereka fonsu lebih sekolah informasi nomor 1 lebih mai masuk hano India sama orang itu ne hari bahari buat lebih prioritas di liu atau resolve ne sampai mau elektrisidad stradas infrastruktur basica los tambah governo prevê fila fali bahosan bah umak bit like maybe realidade maka liu uma MDGs nebe maka lolos ne tu halo bakubit like sino maybe barak maka bandona i ene sano hin preocupação ka te laos ne makubit like ma hela maybe zoven bali i pior liu mak funcionari balu ma hela fala utiliza fale i ne hano in nebe ohin itaron ha motu tiona ma informasa numero se falta informasa un kono ba un MDG nebe abandonado ne nemos hin le te vos re comentario maybe amro almero fonso convidete vos re ta compagno lo ke informasa numero nebe skoya tiana. Segunda-feira semana ne iha salão auditório Ministério Finanças Aitara Clarandili, diretora Programa Nacional de Desenvolvimento Suco PNDS, Claudina Soares Pinto, Rony Equipa, apresenta na programa o roteto orçamento Tinanri Hunrua Ruanulu Resenida, ba Comissão Revisão Orçamento Política. Claudina Soares Pinto hateten orçamento adicional na BPNDS propõe a mudar dólar americano 1.500.000 resi para reabilitação sede suco no hari uma bagbit laxira. Ia adicional ia ruas se magi da uma kredit lai considera tambah antes kita mau susun para tabele ia adicional bahia rehabilitação bahia sede suku nebe ida nemo kita considera hanesang adicional 51.3 tambah bahia rehabilitação kita propõe 1.3 bahia construção uma kredit lai ne por volta de 50 milhões. Teto orçamento tinanri hunrua ruanulu resing ida, nebe governo se atribui ba Programa Nasional de Desenvolvimento Suku, hamuduk dólar americano li 1.100.000 resing ida, no se aloca ba implementação programa PNDS fase da tolu li 1.000.000 sia. Até tu neve ma camiseta PNDS por volta de 11.820.000. Neve ma kita se aloca por volta de 9 a 10 milhões para a implementação PNDS fase 3, né? Por volta de 202 sub. Plano programa PNDS né atu hari uma bagbit la exira hamuduk rihun rua atus lima hatnulu resin hat ba municipio sanulu resin rua inclui região enclave kusi no cada suku hari umanen. Nuno Moraes, Alexandre dos Santos, Barda Tele. E al mero fonso ita fierkata antes governo ia plano ira ne governo mos isto halones tur bia vida de Roma. Ato ne uma ne be ka ita gastar smendo de estado ato la bella abandona tan hanesan esprens ira ka leoba. Ato ne te belo utiliza di dia kwebe ida ne uma bak bit la extra se hari ia kada le kada suku. Kada suku. Suku ida se hetan uma nen. Uma nen ia suku ida ne be kareka bela equipa Roma ne be na fatin harmoni terjesan ato ne kebit la extra maka merese ato utiliza di oni. Uma hirak ne. Iya, malu sira se ihatan informasaun nen seluk hei helai te bocer ne kontak tu atau foi te bocer komentari sugestaun ba informasaun nen seluk. Ya, informasaun numero 2 ate numero 7. Ya, na fatin lega mai 7514236 8. Hei helai te bocer ne komentari ba informasaun nen sira seluk. Halo. Kuliah mai. Kalian dia kita buat lagi. Halo, mai program masih itu dia share detail. Halo, kalian dia. Kalian dia.
Ya, Mikatia, yang vale kontaktu sira selo, kita buat sira, nebe orang yang kompanya hela karek programa sete dias, nebe bahing ofrece informasaun hitu, kita buat sira, nama kita buat sira memang kita oportunidade bela liga mai, foi kita buat sira komentar nama sugestaun. Iya. Iya, lo kalan dia. Kalan dia, bonoiti. Iya, bonoiti. Ne amiko lia ho seno ihenebe? Ah, ne ho beko mai perei. Ihne bene? Suai. Iha suai. Suai, suai, suai. Iha suai. Kalandia, kato skoli informasaun ne be, bele har ekran televisão, numero 2, sate seti. Ah, ato skoli numero 3, ma precisa mana sira le tanda lida lai, para hau, tam hau do kusi televisão. Ok, Parlamento Nacional, se so satan careta fo un ba servizo operacional. Claro, e tu, Ah, sim, claro. How are tu... ...suvera de da governo sira, ne vema ka gorrao ki hao na plano a tu hola careta fou? Pa operacional linea, ne? Se bele... ...sira te ke hanoi liu ma povo ia ve... Area remota serne. Tamba agora já o povo sira precisa los. Não sabe que lá que utiliza falo o sanelo e rola dentro da ambulância da povo sira. Ba rola rola fale o governo ne plano, ne plano ba rola fale careta ba sira ve parlamento ne unsa. Ah, ida ne han sa me sugesta onde. Sim. Tamane alista mana hau bele liga fale baia be numero 1 nian bele ga hau a tur esforza de colega ida oi nian bele al favor ida kona ba uma kivit like nian si governo planeia tu haritan uma ba kivit like ah si ah tuir hau nia harenia amnia suku suku beko nene iya uma MDG nebe mak abandona barak los. Agora tamba nene mak agusu ba guberno atu bele mai hare fali tamba iya uma iya iya sentu hira ida. Mai be ema lahela ema abandona be fasilidade be iya. Ahi makla iya, mai be Anesa owen kolega hatete den ema funcionario makahela la ia ema povo kibit la ikita makahela ia umane wa. Tamba ne dala idatan husu ba gubernu se bele karegla bele narang gasta osan tamba uman sene. Karik abombero gubernu iha plano karik atu hari sali uma ba kibit la ikarik. Primero, si lo tengo que hacer el like, identifica de día que me debe más que después de uno y saben esa gente me debe más que vivir like, uno más que verle hela. Ah, se la han hecho andar aquí a mí es súper, súper mejor ahí. Y más funcionario más verle hela, no va, después uno va a más abandona, también si le dice una rúa. Vidro, si le rajo un hoto, ne, también que está un hema la hela. Tambane mahu sugere di ba ministero relevante abang baru karika tu kriya fali uma hela fati nensane sebele karik ekipa ne mai identifika lolos ema kibit laek sira atu mune sira rasik mak bele hela nebe hawanoi hawni hanoi mbe ba pergunta seruwa makane sane de da ba ita buat nai ruwa obrigado barak Obrigado, Barak. Ba kontaktu husi Suai Beko Valima. Liliu iya Beko. Kontaktu bada laruan yang Almeiro Afonso. Ya, tamane malu sira hoto informasaun nebe skolia, ma informasaun numero 3, kona ba Parlamento Nasional nebe sehano inhela, preve osan atu sosatan kareta operasional. Konvidete bo sira hoto ita kompanya lita informasaun termei.
Lihusi debate orçamento privativa Parlamento Nacional. Tina Rihurua Ronul Resin Ida, secretária geral Parlamento Nacional Cidelizia Faria dos Santos, afirma, órgão legislativa se prevê orçamento, horizonte viaturas operacionais sobre troca viaturas tuan. Mebene declara, se halo uluk leilão bacareta operacional tuan walu e a Parlamento Nacional, ante sosa carreta fom. Mas bem, viatura, né? Somos viatura operacional, né? Operacional, né? Andei. Ba segurança, sira, ba presidente e vice, sira, não mostra ba operacional. Tamba a minha recata, tuir dados, né? Bem, maia, carre viatura, sira, né? Rotina, né? Bem, antigo, liona. Noita precisa troca, filho, fale, fom. Mas bem, deputado Luiz Roberto da Silva, russo, conselho de administração, ato resolve o look estatuto, carreta Prado. Nebe antes na moço polêmica e a sociedade. Tuir Luiz Roberto, ato la moço tan dúvida se a sociedade e Parlamento Nacional precisa reúluk estatuto correta para do Hirakne ante sosa fom. Tama Parlamento, ato sosa careda tanto ba técnico tom deputado moço orçamento privativo do Parlamento Nunia. Ita cara problema nebe maka ia anterior ia tia ona, ne ita precisa resolver tia para boa tudo claro tia. Ita ne povo ne, dia atu hola kereta tekniku ga, atu hola kereta ba parlamen ba deputado ga, sira la hatin makin nasi hatin makin yang hola kereta. Or sira sira dihang kata dia nansan sene, sedangkan kata nih biak kuat terlebih turun nih, tak kemesa tahan mamai, ita resolve agar to tribunal nih, nih dizam ati ada tuh sidau kiha, sidau kelar ya sampai tene emasia. Lalu kata kita tuh kau yang pelatuh hadau politisa politika perhatian sene lah. Atama preocupação nesse realiza Faria dos Santos declara processo do Estatuto Careta Prado e ele é Ministério Público no Parlamento Nacional será o cimo notificação Roma. Presidente do Parlamento Nacional Mos reforça se há o exercício ida onde resolve o Estatuto Careta Prado. Laurindo Razahava, Elvira de Carvalho, ba Ertateli. Yeah, Malusira dinamik informação ba dala rua ka contacto ona ba dala rua. Husi informasaun primero mak numero uno, segundo numero tres. Tamane se iha informasaun lima. Numero dois, quatro, até sete. Iya, informasaun hirak na hengal ite bosa na kontaktu, iha hitu lima ida, hatrua, tolu, nen, walu. Ite bosa na mema kontaktu la esli, uma ketan oportunidade dia, kato foi ite bosa na mensaze no mosu zestaun. Iya, alo kalandiak. Halo. Sin. Halo. Sin, halo. Kuli Jose LB. Halo, kalian dia. Ah, ne Jose Hermera. Jose señor C. Ne Jose señor alias Lato. Señor, okay, al favor, atoy escolle información LB, al favor. Número 2, Bele. Número 4, até 5. Número 4. Tarabando ambiental e reinar, o que prevê no sunurai no caça animal foi? Sim. Ah, hoje não é religião, hoje é tarabando, né? A cara ato ba governo. Para tu tarabando, né, Bele, lá, o dia. Né, precisamos apoio o governo nia. Tamba para pandu na mas ki povo sira bele halo, liurai sira bele halo. Mas e apoio governo nia quando makala iha. Antang para pandu ne sila bele laho dia. Tamba mi experience ami halona durante pinanjira na laran para pandu. Mas e para pandu ne sempre la tu sesu tamba apoio governo la iha. Apoio da Unsae. Tambah nih, kami khusus para tuh nih sebeli kari, gubernur nih, tahu atensau mos bayi ya ida lay cara bandu nih, beli kuah koyu bayi ya, emane je, kalau aktivit adida nih, para udah nih beli susu cara bandu nih timur lara nih beli susu selain pimpinan kita beli cara bandu, mai be resultat ini dia kuba nene lay ya. Nih be, sebeli kari bina hau Bele liga ba mos nomor 2 so in ba uma kredit laik bele gale. Bele minutu idadet ba al favor. Okay.
karakatawan sa nai baik kado sa belikarik umakbit like ne hari ini agoran ne minister sosial ne adapta hela buat ida uluk Indonesia hari hela yatimor ne mai ve uluk Indonesia ne ia apoyu ista pa umakbit like sira ne ba hela apinda ne ba niya pulan pulpulan ne niya hetan intenti wida. Agora Timor ni nene, ita Timor ni Estado Timor agora. Haruka ele emane ba hela ihene ba. Mabile la ya apoyo ida ba emane. Emane kidita ita hadin emane kidit like ona. Emane alizadu ona. Antong se ita haruka ni ba hela ti patinde ke doku ti nyalda ya doku si pon. Ya nya ku ham se ida ihene ba. Sedang kan Estado la tau matan. La bene poni ti ganta da pulpulan poni ganta force, sakta ida ka mina mata ida ka. Paratunu ne emane bele mori i umasira nene bele uza hosi emane de kvit like duni. Kama agora da rauni tare. Se dia kiyo na amisitere be estado, ikus maina hari uma kvit like nene, hari ia suku ide ide kini nian. Se bele kari halo ia aldaya. Ia aldaya ne ema kvit like ne hira, alizado hira. Halo ia patin jane tamba sira basic familia. Paratunu familia ne bele poapu yusira. Para o dizer bele uja uma no dia. Se estado hariri de poti dan sene gasta o san karne so it un ride. Embasi la uja. Maka ne de ti obrigado ba este bote. Obrigado barak ba kontaktu ida husi Ermera Lili kona ba TV de Aristara Bando eh. I Almira Fonso ta tene Tarabano de quase hala territorio Timor Leste. Ne be informos li ana sira komunidade serrasi ko insama ka tu ne bele bando sunurai bando tesi IRB ru kasa animal foi. Ne be nessa noi sugestão ne bele han precisa apoio governo li e a legislação sira. Ko insama ka cria ler uma ne be forte tu ne bele. Fosansão ne be forte mos ba sideran hira ka be comete contra regras tarabando nini an los juni tamane al mero fonso malu sera otu ite vosra mero sna acompanha la programa sete dia sita acompanha de informação con a tarabando ambiental i hainaro. Terça-feira semana ne secretário estado meio ambiente liana ino comunidade aldeia nugufu suku hainaro realiza atividade tarabando ambiental onde prevene sunurai arbiru caça animal fuik. Secretário Estado Meio Ambiente Demetrio Amaral de Carvalho Hateting homeu tarabando bele controla actos in responsabilidade nessa sunurai caça animal fuik no selutan tarabando ia fatinira ne tamba sera itame halo tarabando ia fatinira ne be matan ne be supply be bainaru tomak ne maius fatinira ne bahira ilaran sira ya be matan ya hune ma mateona bele fo impactu bot ba be matan ne be supply be ba inarutoma inclui proteja ilaran sira balada fuik sira lia nain Apolinario de Rose promete cidadão sira ne be ultrapassa contrabando sei hetan sanção ukun mai bando ona o indoro animal botira. Toba itene oene ita hotet tei matan hare etan amatan kar hali manona amam bai basse ma kontra itene. Enquanto chefe aldeia no Gufu, Manuel de Orleans agradece o seu apoio ao governo nian, ba atividade nei, onde consciencializa a comunidade sira. A mi sente contente tamas. O kuntun tun makneona, ita la bela hala tandene, se ita hala tani rene akundo akontese, ya sansaun no makirene. Durante o processo ritual, liana sira kose animal niran ba ailolon, no hatu bosan beha turka ta bando ona comunidade sira seila contra regras alene ne governo socializa lei ambiental ba comunidade sira. Ezequiel Freitas, Zona da Costa, ba RTTL. Ia, malu sira outra informação, número 3, nebes, número 4, quando sí. Batarabano nebe escolha tiana. Na falta de lembrar o número Afonso, reenglete vos recomendar a informação número 2, quando vai acompanhado se dar esse nebe taca ser natividades, também situação política no mos surto COVID-19. Informação selo com o Conaba MDZ Lima no Loreste nebe abandonado e Rainaro. Missão Lepra Timor-Leste detecta paciente lepra a tosida resim cada tinan. E número hito, veteranos tristes ho impasse política, Railaran. Informação, hirak ne, hengi lete boas na contacto. Hello, Kalandiak. Hello, Kalandiak. Kulia mai.
Halo, bueno, de Calandia. Sí, señor, me colió José NBN, al favor. Ya, hau atu bagian di Konawa, gobierno de Plano Nere Maka, atu halo, número uno. Número uno, escolhido tiene la señora Sibele, número dos, o cinco, seis, sete. Bele número rua Lima nen hitu. Bele número Lima mas anesa, um mem dizi nebe abandonado ela, nem mas ir relação mas anesa nem informação número um, por favor. Ele de nebe. Anto número um labela não gasmora. Sim, labela ela também hin escolhe teu night bot, bele ele número 2, 5, 6 e 7. 5 mas ir relação itu, ele corba uma nebe aban, um mem dizi bai mak bit like ser nebe abandona. Cara, que tenemos bien, por favor. Hello. Sí, hello. Siete. Número 5. No, 7. Siete. Veteranos tristes o impasse política era hilaran. Hija, no hay drama, por favor. De acá a tu sugerir de cata pusi municipio Bocau. Okay. Cari que ya usi a mi en su distrito de Mati. Okay. Barak makanitan veteranos barak mak duvida con aba impacto político cara osamento de con aba 2020 ka barak mak sei menos da pobun ba veterans le barak mak tris tamba os gargar os mentu kenaba 2020 nya usi munisipu be ma albe munisipu boko sub distrito de Masinya. Mhm. Ya sus está un drama amiga orsamento konaba veterans barak mak ya amnya suku medunerasik tamba sira kristi tamba betrans barak ma sira hareli uba iha osamentu jera 2020 niang tamba menis bang sidau atu setan duni osamentu nebe masirat hechusit. Oke, makneret ke, senyor? Sí, señora. Ok, obrigado, Barak. Vou contactar o Cibau Cauve Massi. Yeah. Preocupamos com o orçamento geral do Estado do Rio de Janeiro. O ensamac bele fomos halo desenvolvimento, cara, que será sala halo desenvolvimento e hemos la vema si a baucau no mosia fatin sira hoto. Me veite fo fier veite ni governo e te tem ta confiança veite no governo, atro non é bele executa di dia corsamento, mas que hom por barak. Barak los, fulandrua o resiles. Ma veite fo fier veite no governo, atro non é bele executa orsamento, tu ir plano, no prioridade hoto ne be antes ne governo, trasa tia ona. Iya, yeah, maybe kata hela di semana ini, saya kontinua na orsamento geral do estado. Rihun rua, rono rua sing ida. Ya, na fati intefo confiança vai hete no governo, atu nune bele halo plano sira ho dia, Cleo. Li o plano ba desenvolvimento nacional. Iya, tamba ne malu sira, nomos senyor nebe ma kontaktu si Baukau we masi, mai di ita kompanya mutuk informasaun ida ne. Veterano Frente Caixa Clandestina sente triste ho situação impasse política railaran. Nebe acontece desde tina en Rihundrua, Sanulo Resinghitu. Sentimento triste ne, ato husi veterano Frente Caixa Clandestina, Tadeu Sebastião Sarmento, Código Deus, afuin remata reunión o chefe Estado Francisco Guterres Luolo, ia Palácio Presidencial Bairro Pitedili, quinta-feira, semana ne. Veterano ne confirma, sira ne parte triste ho situação política railaran laula diak, prejudica desenvolvimento railaran. Situação atual ia railar, agora darauku, a mi sira com berequaria, mas be tuira minha observação a mi triste. E sinceramente a mi triste, mas be competência ga osa a mi frente kan sinania. Nia haktuirtan, mas ke situação política railaran laula diak, mai be la ia competência atu soluciona. O situação impasse política railaran prejudica la ia orçamento, no utiliza de dotação orçamento temporário para funcionamento máquina Estado.
Manuel Guzmão, Lucas da Costa, ba RTTLI. Ia, mai bine te-ai necatat de noi să orsemen zeralul este adorit hundru oruanulu, orașne Parlamentul Național aprovă noi parte generalidade. Generalidade. Și se continuă o discuție în specialidade, și la clăru te-ai orsemen zeralul este adorit, care tinen, tine adorit hundru oruanulu, no, se tuir kera so discuția în orsemen zeralul este adorit hundru oruanulu, resing ida. Ia, tamare malusira se ihan fatin informasaun husi numărul 2, 5, nomos 6. Informasaun tolu, eh? Ia. Numero 2, konaba kompanyatu sideresi nebe takaser natividades tamba situasaun politika nomos surtu COVID-19. Ia. Numero 5, maka uma MDZS 50 resin iha munisipiu Ainaru abandonado. Nomos misaun lepra detekta paciente lepra atu sideresi in karatinan iha Timor-Leste. Ia, malusira informasaun tolu nehe ingile te bocerne kontaktu, nomos komentariu, mai 751-42-368. Halo, Kalandiak. Kalandiak. Halo, buon notte. Buon notte, kuli Jose ihane bene? Ya, yeah, Jose Hermera. Hermera ho Signor Antonio ka, Signor Jose? Signor Domingos. Signor Domingos, Kalandiak, kusi Hermera, dia kala Hermera. Ah, dia kala. Dia klos. Ato eskoja informasaun dene be, informasaun numero 2, kona ba kompanya. Ok, compagnia di resi ne betta che serne attività di, al favor, signor Domingos. Qua te ne ho detto, io la fa, compagnia sta caotto, e te ne malo si racchia perché muore sopra attività di servizio di elettra, quale più. Los. Ma se te non si attentina, approva ma fortemente di, e to fi in pali, compagnia stacco pali. Si sa hanno un colabo veterano, funzionari, direi ma di una netta nostra. Ma si sono male, si sono scritti la netta servizio, si era morito compagnia, si era lo che non si è travagliatore, ne parlo di tutte le nuove, travagliatore nene. Se sta cattiva, non sono gratis, o se menti di vedere, finché non la prova ne è banevi. Nelayan dan lemah hal khusus pelaroh daripada itu. Terima kasih. Terima kasih, Señor Domingos. Kalau dia, Señor Domingos, si Hermera nebe kontakto nama Hermera i kontakto hendela rua i programa CTDS. Lihus kono bati videades kompanye si nebe taka. Taka, los. Iya, sujes tau nebe mak interesante los. Konserse ya taka nemos problema buat makre trabalhador ser neve maka servisu ba kompanya serne serten kila kon servisu agora kompanya tu sida resin enta trabalhador telah ten hira ita sida kia kalkul matematik ira neve klaro mebe ima luhu kida makla kon serne servisu husi atibe husi kare kompanya ser taka serne atibe dari se Timor Leste mebe ita fier kata orsa mezra lista duri hundru oro nulu ora shner submeta na vaiha prosesu diskusauni ha specialidade. Te belli orso mezzo allo Stato, belli tu l'unità di compagnia sira, tu l'unità di investimenti sira Timor-Leste, e tu non è, e ma barak la bella con servizio. Ia, tamanita convida signor Domingos, non ma lo sira se lo ne beva compagna la programma 7 dias, a tua compagna, informazione numero 3, o a me carte, numero 2. Este a husi tinari hurua san lures hito to oras nei, infrenta impasse politico no surtu COVID-19, afeta batividad de companhia ato sideresi imparado notaka tamba laiha rendimento. Presidente CCITELI Oscar Lima relata, companhia sirenebe tutela ia CCITELI taka prejudica economia trabalhador sirenian. Ita ho impasse politica da nea, então halo com que ita nia empresas barak tebtebes ne susar, ato hetan halaun ini atividade so di dia. Então, nem Itahare, Catarne, empresas barra que tacam, nem sendo Itália, mas tacam. A tua cara, aquela coisa, trabalhadores, nem bem, mas será taca, de certeza que será tem que for subsidia, será tem que for o San Roma para, será tu, é, mas será nem bem para. E tá cara que loca serviço, antes a Timor-Leste, a cara que loca serviço, para, a tua velha for serviço, vai ter a linha jovem, será nem bem, que agora barra que teve, se é, situação, mas que lá obriga, lá for para empresário, será tu velha, halo, nem bem, né?
diretor executivo Serviço Registro Empresarial Server, Florencio Sanches, afirma companhia inclui carpintaria no registro e serve Barak Makataka, foi impacto para a receita do Estado. A Italabele é contente também iha empresa no BQ SA, é número SA, é todo 300%. Ita triste e tuan também iha empresa Baluk no BQ TACA, a TACA ita nene impacto, primeiro impacto ba iha a receita do Estado. Cata sira quando TACA, automaticamente, sira lá una contribui para a receita do Estado, né primeiro. Segundo, sira TACA, anto impacto ba iha MSM no BQ durante ne reta nela iha anusi fatin serviço ba. Diretor executivo serve russo ba companhia sira la beletaka companhia, mabe suzere taka provisório atividade, rode rento situação normal política no surto COVID-19 lá com. São Aníbal Olandino Paiseco ba RTL. E a informação ainda está ainda acompanha a Tiana Malu, sira falta tanta informação de rua e a programa 7 dias. Informação quando bom uma MDZ ne be abandonado e Rainaro. Namos missão lepra e Timor-Leste detecta resiste paciente lepra atus ida racing caratina, né? Número nebe bot. Nós, é. Também malucira informação ruane rei rei leita bot ser nia contacto, rodi foi tabo comentário, namos sugestão ba informação ruane. Hello, Kalandiak. E a informação com a ba um MDZ Limanul Racing abandonado e a Enaro, nomos missão lepra e Timor-Leste, detecta paciente lepra a tosse de Racing Caratina. A informação do ano de Macaen, ele tebo ser minha contacto e o programa 7 dias de edição. Hello, Kalandiak. Macaen, ele tebo ser minha contacto e o programa 7 dias de edição. Hello, Kalandiak. Hello. Hello. Sí. Hello. CNB. Hello. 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 Buenos días, José CNB. Hello. Yeah. Hello, Kalandiak. Ne. Okay. La consegue na fata in the bot liga mai da Roma problema ore de telemofono. Yeah. Me liga na fata in mai 751-423-68 ring rete bot ne contacto. Hello. Halo, good evening, Bana. Iya, boa noite, Kalandiak. Ami kolia ho, senyor Magne. No, Husinebe. Ho, hau, Joaquin, Husi, Prinsipu, Ermera. Senyor Joaquin, Kalandiak, Husi, Ermera, dia kelai malirinka, Ermera, agora. Kamalirin, kawar, tempo, mana. Oh, manas falhando. Ok, senhor Joaquim, a informação de hoje, né? Quando uma MDZ, uma bakbit lá, que seria abandonado, ela ia em Naro, não mas informação quando uma mora lepra, nebe caratina resiste a tos de res e nia Timor-Leste. A tua escolha de nebe, al favor? Escolha de nebe, uma MDZ possível. Ok. Ok. Ok, al favor, senhor Joaquim, recomendar uma, al favor, diretamente. Ante. E não há preocupação, não é? É claro que o governo pode alojamento para alguma entidade. A maneira de ter um pouco de alguma balu, balu, memórias que queiram sobre a Lara, mas o governo a priori diz a vida, mas a alguma neve abandona e malagela. Obrigado. Ok, obrigado, okay. Barak, senhor Joaquim. E Ermera. Ermera, yeah. Né? Significa que foi prioridade, mas assunto ser nebe prioridade que a emergência nos resolve. Ele deu estrada, bemos, eletricidade, facilidade de saúde, escolas, não é? Belle. Resolve o problema de Iraknea, foi um problema ali com alguma MDZ e a Timor-Leste. E yeah. Também está convida senhor Joaquim. Joaquim, o si Ainaru, no mais malu, se acelu, onde acompanha informação número 5, né? Uma MDZ nebe governo hari ia tina rihung rua sanulu resing rua bak bitlaik ia município sira barak abandonado tamba ema lahela. Cidadão Sira considera uma nela corresponde ao necessidade de família.
Tur Observação Jornalista Arteteli e a município Ainaru, entre uma MDZ Lima Nulo Recingrua, cidadão Sira utiliza de Tsanulu, enquanto Seluk abandonado no Balun Saifali Animal Nihela Fatin. Crispim de Araújo, beneficiário uma MDZ, afirma, uma barak makala utiliza tambala iha condição. Como dá de barak mak seis ba hela fali ha uma na bem ka. Privado do nik tamba uma estar nik kan tamba ho tempo ani dala rumania. Mai nik na laruna gubenta Miami. Depois karan karan uma ne makato ho fali ami. Se fial dia no gufu município Ainaru, Manuel de Orlen Sactuir. Uma ne be constrói la responde ba necessidade família. Tamba nesira decide hela ia uma privado. Karau hela laran tamba sira trauma ho ida be anin dokoni antau sira to agora de estado me ado hari hari sira ko dia nem sira trauma ini sira ko hela. Ia ia momento no ba ia se vel dia tuan nian. Na kare ki hauni tempo haumus den kata halo hanse uja be material sira ho sidi la concorda. Itamos bel halo rasik. Tuir observação RTTeli, uma hirakne maioria ad, hanesan zanela rahum, didi lolong nak sobu, no balung uma kakuluk anin sobu. Isaquel Freitas, João da Costa, ba RTTeli. Ia, nem pokon sanu MDZ Ainaru, ma belo Ainaru de Tkwase, ia uma MDZ nebe haria territorio Timor-Leste, orosne, konisau a tela. Ma belo orosne, governo planeia ona, atu harifali uma bak bit laik, ma belo uma hirakne se tau iha kada suku. Hanesa ma sugestão ohin mai si ayar la sala mai si suku vali, ma nama Ainaru, kata kuma sana se hari iha suku ka se bela dia klu hari tani haldaia, trune, bit laik serne bela hetan tulung ka het tau matan husi serne familia nebe vizinho. Tamba kon konsentra dia fatine di difícil atu hetan kontrol husi familia. Iya, ikus mai nia thank you husi kuma ne tamba nia do husi nia familia, do husi nia aldeia, nebe makantes nia hela ba. Lo jun la ihe mede nebe maksalva netik tulun kebit laik ne bai hira moso animbo tudan. Entam problema, ikus mai thank you abandona. Diego, Marcos ira informasaun ida tan. Iha programa seti dia sehingga lete bosa ne kontakto. Ya, número 6, moras ka misau lepra Timor-Leste detecta moras lepra atu sida resing ka datina nebe maka resista iha Timor-Leste. Ida Timor-Leste mas resista moras lepra nebe barak mos. Moras lepra ne impacto ida mos bele husi be nebe ita la kam kon la sesu dia bebe mos, ita la mos, ita bele hetan mos lepra. Hello, Kalandiak? Kalandiak? Kuali amai. Iya, mo nafatin informasi yang datang. Hingga kita bisa na kontaktu ia 751-42368. No kalandiak. Boa noite. Kuali amai, kita buat liga lagi programa Seti Dias. Iya, hela informasaun ida det 751-42368 hein ita boser ne kontaktu. Mai número 6. Informasaun kona ba misaun lepra ite Timor-Leste detekta moras lepra. Moras lepra. Nebe maka karatinan resista atus ida resi. Halo, Kalandia. Kalandia, buon noite, barra pele. Buon noite, signora, mi coleo sehe nebe. Senhor Hendrik Hermera Hatulia Fatubesi. Kalandia, Senhor Hendrik Hermera Fatubesi. Hatulia Fatubesi, iya. Kami ini ya, asing kami ini ya, pola bah, itu ya, tak lah. Kuliah mana ya, Merona Hela? Sintam, Sintia, kayak kami ini paling, kami Tusi yang kui play kong kia suku padesi alias bar. Kulia like kona ba moras lepra, e depois mi senhor beles fosus está minuto ida kona ba uma MDZ. Mai be, badala uluk fola ite bot niha noin kona ba moras lepra, kari iha ermera resistu kalai moras lepra, nebe Timor-Leste mos oras, ne iha paciente lubu kida. Sim, paciente lubu kida, iha liga ma basa, o liha mula iha lapra, a mi iha gom preocupa saun, ma iha preocupa saun liga ba liuba, uma MDZ. Então, belo kulia minuto ida, por favor. Ya tambah darah rumah MTZ lokasi ha capital plano legaling bayar masih ramai bayar masih hati orang eh masih ramai nak jahrai rai ngain pun dia nak
fazem ela fato e a dona mas bem nesse reto na fato subsídio consiga ele fazer um só vai ter boa seria ter como estar um bem dele está um harelu bem mas que claro que feito falo com a gente todo harelu bem mas bem mas que e a dona Ray a dona serviço ligou na baena ninguém marque eu tenho serviço então isso é tanto papi não sabe a minha escrita é carreta não sabe a boca a minha preocupação vai dar ok magnética sim a minha preocupação vai dar então para uma município município Hermeira para uma barraca para clima panis no haler que ela dá preocupação também. Okay, obrigado. Para que tem mais bela, para que se la reta um bai em Montevi. Okay. Entendi você já. Capital Glen, uma vez, posto administrativo alto de Azona Bem, não reta. Isso vai ter voto ou não vai. Ele me indica ele vai estado. Estado sido o presidente, primeiro ministro, tal matando ruas. Avô, Lolo, não vou estar. Ele não me indica, ele vai abocanar na minha mão. Tem quatro homens que até que a minha irmã, minha mãe que dá uma irmã luta mais, dá raio do vinho dele. Então, em processo, a minha testemunha que até que se morre na goza, a minha ser a luta, ou a minha vida vai ser a minha goza. Assim de mais vezes, obrigado. Ok, obrigado, Barak. Não fazem um mesmo desenho bem abandonado, hein? Loss. Ya, mai bai ida ne wang ita ita liu tiana ia komentar barak los mos kono bai mai bai almira fonsi tro na fati. Ami na fati foka ba mora slepra ne beresiste Timor Leste kata masi oportunidari ami nutu balun ami silo ketan oportunidari dedet ba sida down sira bete bosra be orasna kompanya hela kara fo komentar kono ba mora slepra ia Timor Leste bele liga mai 7514263 68 hengel te bosra na komentar. Halo kalandia. Hello. Sí, señora, mi colega CNB. Ya, yeah, ya, yeah, leo. Sí, ni hay leo calandía, que leo día calai. Ya, que leo. Día, ok. Y hay esta información, le gené con la mora slepra. Y te voy a tener hoy en que hay mensaje en rumor relación con mora slepra, por favor. Señor. Hello. Hello. Nee, hello. No more here, Mr. Dow. Sí, hello. Número 6. Conaba moras lepra. Debe resistir a mosia Timor Leste. Caratina, hetan paciente atos y deresin. ¿Y a no en drum? ¿Y a sus está en drum? ¿Me está en drum? Por favor. Yo iré de claro, Luis. Claro, tamba. Develom. Ita sibuk ko moras corona mebe moras ida lebron ita rea sa ila don sibuk ebe me karas puan desa umba nia sa uri sira tinga tama tama nenga ok nedet ka ya kubriaru le fama nedet ok kubriaru kalandia ba kontakte rehu sia ileu los duni agora maske de ita iha mundo no mos Timor Leste ita tawa tensan makas ba iha COVID-19 ma be keta halu ha mos kata mora sere selo ku mos in bade hela ite ne rain sen malaria sin no mos lepra tuberculoso ne be ite precisa mos atu fosse lo solusaun ka bele resolve diak malusira informasaun numero 6 ne be kontaktu husi aileu maka konklui ka termina ona programa sete dias. Tamba ne malusira, mai ta kompanya informasaun numero 6. Zestor program lepra i hemisaun lepra Timor Leste Francisco da Costa relata kada tinan detekta sida daun afetado moras lepra hamutuk atu sida resin. Husi numero ne raiwa ukupa numero permero tuir munisipu Dili no Baukau. Francisco da Costa hateten, maske moras lepra lamiasa emane vida, mai be precisa tratamento cedo, tamba bela afeta deficiência física.
itanya servis ita mos atau saya konsensia ba komunidad inian atau komunidad sira kunyese hatene sinal moras lepra liliu sira hatene sinal inisiu moras lepra inian atau ben hira sira hatene ne sira bela halo deteksan sedu itanya malu sene be diskunfia ho sinal moras lepra ne baia fasilidad saudi itanya servis ita seluk mak atau fu apu na fatim ba itanya malu sira be afetan moras lepra ho defisiensia. Tuir Francisco da Costa, mayoria paciente lepra recupera hafuin halo tratamento. Zestor programa lepra nehu subasidadaun nebe iha sintomas lepra atau balalai centro Saudi ho dihetan tratamento sedu. Pessoal Saudi nebe trinadu bakura moras lepra hamutuk atus lima resin. Ines das Dores i Miguel da Costa ba RTTeli. Iya, malusira informasaun moras lepra nebe makohin kontakto na husi leu. Hanesa nuhi au deh angkatak informasaun dene mak taka ona. Dene saru malu iya programa. Sesaun telefoni komentariu. E, malusira, ekipa nebe servisu ba programa seti dia sohin kalanien. Ame agradecemos ba itu bau ser nebe kontakto, akompanya programa seti dia. Sorry fo komentariu numa suje staun. Ita siha saru malu fali iha domingus mana oin. Rusia Studio, Hawal Miro Afonso. Hau Felizia Ralves, dari ekipa Toma, kami servis buat program RNA. Hato kalian dia kebetulan buat sirah, adios.